Президент Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ. Уым форум «Армия-2021»-ы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон-техникон равдыст. Форумы ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий, президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь ӕмӕ парламенты депутатты иу къорд. Президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы банысан кодта мадзалы ахсджиагдзинад. Мероприятие, которое проводится, оно очень важное. Важное в свете тех событий, которые происходят в мировом масштабе. И оно напрямую связано с теми мероприятиями, которые сегодня проводятся в Российской Федерации, в армейских играх «Армия-2021» и в Алабино огромное мероприятие по представлению вооружения, техники, возможности этой техники, вооружения, чтобы было видно, чтобы показать, что блицкриги, реванши, другие какие-то направления угрозы безопасности в Южной Осетии в целом Российской Федерации, они никчемны, не имеют под собой основы и провокации разного рода не будут иметь успеха. Возможности четвертой военной базы, базы, которая обеспечивает безопасность Республики Южная Осетия, база, которая способствует уверенности населения Республики Южная Осетия в мирной жизни, база, которая делает все для того, чтобы на территории Южной Осетии не было уже возможностей применения какой-то, какого-то силового воздействия. Именно эти возможности сегодня показывает четвертая база. Уже издалека посмотрев, можно с уверенностью сказать, что вооружение и техника, которая состоит в четвертой военной базе, достаточно для того, чтобы обеспечить безопасность Республики Южная Осетия. Бибылты Анатоли ӕфсӕддонтӕн загъта хорз зӕрдӕйы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры куысты. Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ ӕвдисы ӕппӕт гӕнӕнтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис Хуссар Ирыстон кӕй ис фидар хъусдард ӕмӕ хъахъхъӕнынады бын. Банысан кӕнинаг у уый дӕр, ӕмӕ форум «Армия-2021»-ы фӕлгӕты ма уазджытӕн бавдыстой цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы цы техникӕ ис, уый. Равдыстой ма сын сӕ ӕфсӕддон ахуырты цӕттӕдзинад дӕр. Мадзал фӕцис бӕрӕгбонон концертӕй. Сотиты Фатимӕ, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.